Hello friends, welcome back to my channel. Tuni hin William Shakespeare in thusim jih lah dinga angaipen a ana um Romeo and Juliet thusim hi ana sei u hite. Romeo le Juliet thusim hi eiho masang laiya Khuptim le Ngambom kingai le kilungset tobang ahi. Ahile lunglut tah in ana ngai u hite. Athusim hi Italy a um Verona city a hin ahung kipan in ahi. Hiche lai mun a hin gang ni hi nasatah in akidouvin, phatseh in akiboi jing lhon in ahi. Langkhat lang gang ho chu Capulet gang akitin, amaho chu nungah nu Juliet te gang chu ahiuve. Chule langkhat lang gang ho chu Montague gang akitin, amaho chu Romeo te hi ahiuve. Hitichun amahon hi gang kikah a hin phatseh in kitomona, kikaptona chu aum jing in ahi. Chujou chun scene khat hi ahung kikhel in, hichea chun Capulet te, Juliet te inko hi ahung kimu uvin ahi. Hichea chun Juliet nu chun Juliet chu ajol in, Paris kiti governor pa chapa hi in langa ahung kile uva adeitai, ama toh chun akimuto ding, akingai lhon ding, ahithei le akichen lhon ding tin ajol tan ahi. Hitichun nurse nu jong chun anu chu akithopi in Paris toh kicheng dingin Juliet chu ajol lhon tan ahi. Hinlah nungah nu Juliet chu anom poi, deilou toh kichenga lholou changpang tun sangin dei toh kichenga genthei thoh ding kangap joi tin anu le nurse nu chu aseipeh tai. Hinlah Juliet nu in hitia chu nasei le napan akiphin doh ding atipeh tan ahi. Alangkhat langa hin scene khat ahung kikhel kit in, hichea chun gollhangpa Romeo hi ahung kimu tai. Ama hin nungah khat amin Rosalind kitinu hi adeichat ahin guhthim a, hinlah Rosalind kitinu chun pasalpa hi ahepha pon ahi. Hitia Romeo heartbroken tah a um laitah chun asopipa Benvolio kitipa chun Romeo koma, tuni lha Capulet te na party thupi tah khat um ding, igache diu ham, achanu Juliet jong chu ahoi ahoi hi gave ute atin ahi. Hinlah Romeo chu anom pon ahi. Ajeh chu hiche Capulet te le Montague, Romeo te chu galmi nasatah ahi jeh u chun, kiche jongle kikinep bep ding ahi, che ngai hih ati tan ahi. Ahinlah Romeo loipa ngaitah Mercutio kitipa chun, iche diu mong mong uva le kei hin lungthim khat hin gel nge, numei sem in kisem katin, ticket chu galang katin, chuteng le lut khom naute ati tan. Hitichun numei sem in kisem in ticket chu agala tan ahi. Alut ding kon u chun Mercutio chun Romeo chu louchang khat hi apen, hin hiche ne in lungngamna lou ahi. Themkhat na Juliet namu teng le nalungsunga um jouse ngampel a naseilhahna dinga, nangamna dinga hiche naneh ding ahi tin, hiche lou chu apen anehsah tan ahi. Hitichun Romeo ho loicha chu insung party bolna sung chu ahung lut tauvin ahile, Capulet, Romeo pa jong chu ana lam in khohelouvin ana um jeng tan ahi. Romeo jong alung avai jeh chun washroom a agachen, washroom a ahung potdoh doh chun aning lang chu aven ahile aquarium glass sunga nga kikoi ho chu amu tan. Hoi asa le in hitichun ave aven ahile, agal langkhat langa chun numei khat in jong hiche aquarium mama ana vet chu amu tan ahi. Hiche numeinu chu koima dang hilouvin Juliet chu ana hitai. Amani jong akimuto to lhon chun akinuisat to jing lhon in, hitichun love at first sight kiti chu abol lhon tai. Hitia me siu siuva ana kivet to jing lhon laitah chun kotphunga chun nurse nu chu ahung chomlut chat in, nakihol kei a, min lam dinga nanga lalkhum e, hung loi tang tin Juliet chu akhut a ahin man in akai phei tan ahi. Romeo in jong numeinu chu ahin jui phei in, hitichun alam chu ahung vei phei peh in ahi. Juliet chu Paris kitipa governor pa chapa, numeinu inkoten kichengpi dinga adeisah pau toh chun lam dinga ahung kou ahi. Hitichun alam lhon tan ahile, numeinu lungthim a chun, amit a chun pasalpa bouseh chu alang in, pasalpa lang bouseh chu aven ahi. Romeo in jong Juliet le Paris lam chu aven, lainat in aven ahile, hitia lam chai chai lhon chun Romeo chun guhthim in Juliet chu akai phei in, room ning langkhat a hin akai lut in, hitichun amani chu akichop to lhon tan ahi. Hitia Romeo le Juliet aumkhom pettah lhon chun nurse nu chun ahin mudoh kit tan, chupa chun, "Hey Juliet, nanu namudoh le natha e," tin gangchel in ama room langa, Juliet room langa chun akai phei tai. Romeo le Juliet jong akiveto jing nalai lhon in ahile, hitichun nurse nu in, "Chupa hu koi ham nahet nam? Ama hu amin Romeo kitin, chule ama hu Montague chapa ahi, napa Capulet toh hin galmi nasatah ahin, kivet jong kiveto lhon in," atipeh tan ahi. Hitia pasalpa lunghang tah nupinu akaidoh nu chunga lunghang laitah chun, aloipa Mercutio chu anungna pat in ahung chomlut in, "Hung jamdoh tate, apan hedoh tai um lhon," tin, hitichun lai muna kon chun adalha lhon in ajam mang lhon tan ahi. Chunia pat chun Romeo chun Juliet te chenna chu akimelchih in, nilhah khat jong hi achang in agache in, guhthim in Juliet umna koma chun agache tan ahi. Hitichun Juliet jong swimming pool pang koma chun Romeo toh kihoulim dan hon ana um in, hitichun nui siusiu in avah lele in ahi. Chuphat chun Romeo jong Juliet nunga chun kangchacha in agading in akihetsah naipon ahi. Hitia Juliet in ana hetdoh ding kon chun damba atin ahile, Juliet jong kingval behseh in hiti chun swimming pool a chun akile lut lhon tai. Swimming pool a chun akivetto lhon in, akichop to lhon in, hinkhonom aman got lhon laitah chun anu hin ahin kouvin. Chuphat chun amani jong gangchel in ahung jamdoh lhon in ahi. Juliet chun Romeo koma chun, He o Romeo, ichun le ijo hila, ui le kel abangin, hitia kitoh ding kagingcha poi. Eini kichenna ding hi kagel le, lungtup molso din vang katahsan behseh poi, atipeh tan ahi. Hinlah kilungset hinkho sunga hin lhepna ahat in, lhepna hi thoh hamham hite tin hiti chun akivailhah lhon tai. Ajingin Romeo in Father Lawrence chu akimupin, i atile Juliet nu kakichenpi ding ham, kakichen thei lhon na ding lampi khat, upai khat hin gongin tin aphut tan ahi. Ahinlah Father Lawrence in adonbut in, na inkote khu banga ui le kel banga nangin chu nakichenpi got u ipi nangaito ham, bol jong bol hih in, gel jong gel hih in, na hinkho nachan lo ding, tin aseipeh tan ahi. Ahinlah Romeo Father pa koma naosen pina akipin phat chun Father pan adonbut in, hinge ipi le upai khat um thei ham hin gel nange tin adalha tan ahi. Ajinga Romeo aloi ho toh beach a akichip laitah u hin, nurse nu, Juliet nurse nu chu ahungin Romeo koma chun, Juliet in nang hi alungset tahtah, lungset tahtah lou ham, kholchin dia hung sol e ati tan ahi. Chuphat chun Romeo in nurse nu koma chun, Juliet chu hoi in a kakimupi ding, hoi in a dan thenga kichenpi ding ahi, ati tan ahi. Chuphat chun nurse nu jong chu ahung nuidoh tan, alungset mongmong ahi nai ti chu ahin hedoh tan ahi. Ajanin Juliet in nurse nu koma chun, ka u Romeo in ipi ahin seipeh nam o, atin adongin ahile, nurse nu chu ahoulim in, adan hi nalungsetna mongmong hi nave ta, nang chu hoi in a kimupi ding, hoi in a kichenpi ding ahi ati chu la, tin asei tan ahile, Juliet jong chu akipah lheh tan ahi. Ajingin Romeo le Juliet chu hoi in a kichen dingin aum lhon tan ahi. Hitichun Father pa in ahin gomdoh tan, khutjem kilhehna jong chu ahin bolpeh tan ahi. Father pan, ipi hile Pathen gopsa chu mihem hin sukhen da tahen, ahin hiche hi tuta ding hin guhthim in um lhon in lang, khonung lang peh le hin lhangpong hin seidoh lhon in akichen lhon e atipeh tan ahi. Ajeh chu Father pa hin Romeo le Juliet nu le pa te kitoh lou jeh ahi, amani kichen hi hin hedoh le gal soh thei ahi ti chu ahet ahi. Ahinlah Juliet sopipa gang lamkai a pang Tybalt kitipa chun Romeo le Juliet kichen chu ahin hedoh thotho tan, chuphat chun Romeo vo dingin Romeo te in langa chun ahung tan ahi. Tybalt chun Romeo amumu chun alunghang in, nangpa ipi nakingapchatna, nakisonna hiche kachanu, kanaonu, kasopinu Juliet hi nakichenpi ham, thi ducha nahim, atin adong tan ahi. Romeo loi ho chu alunghang lheh tauvin ahi. Hinlah Romeo in chamna adei jeh chun akhut asangin cham dingin athum tan ahi. Hitia abol phat chun Tybalt chu phat le mama lunghang cheh cheh in, hitichun Romeo chu ball peh in apeh tan, back kick side kick abol den tan ahi. Hitia Romeo kibolna chu amu phat chun aloipa Mercutio chu lunghang in Tybalt chu voh kit a voh ding ati tan ahi. Tybalt in jong Romeo chu back kick side kick atho vang chun Romeo chu alunghang chom dih naipon, cham ding adei nalai in ahi. Ahinlah Tybalt chun Romeo chu voh kit in avoh be cheh cheh kit tan ahi. Chuphat chun aloipa Mercutio chu ahungin Tybalt lol chu ahung meh tai. Hitichun Mercutio chun Tybalt chu aleh thang jin tan, mol khat akilah in jep lih ding ati tan ahi. Mercutio in hitia Tybalt vei lih dinga agot laitah chun Romeo ahung lenglut jel in Mercutio chu atuhchah kheh in voh lou ding, khut lha lou ding ati nalai in ahi. Hinlah hitia kigot lhon laitah chun anung langa hin pistol a ahin kap tan ahile Tybalt in aloipa Mercutio chu akap kha tai. Phat chomkhat jouvin Romeo loipa Mercutio chu anatna athoh lel jeh chun athi tan ahi. Hitia Romeo loipa ngaitah Mercutio athi phat chun Romeo chu alunghang behseh in pistol khat akichoi in Tybalt jeh a hi majouse soh ahi tin Tybalt jong chu agakap lih tan ahi. Romeo chu phat sot tah khut lha khalou, mi that khalou ahin, atha jou jou chun ama jong akigel in akisih lheh kit tan ahi. Hiche thilsoh jou chun hiche lai muna chun police ho hi adimset tauvin ahi. Hichea chun Juliet inkote le Romeo inkote jong hung kisuto tauve. Juliet inkote chun Romeo chu akimumuna tha ding ahi ati tan ahi. Hiche police lah a chun Inspector Prince kiti pa chu ahung jaovin ahi. Ama chu thudih thupha kholchil mi ahi. Hitichun Romeo sopipa chu thilsoh ho chu adong tan ahile, Tybalt in Mercutio atha jou a, lunghang behseh a Romeo in Tybalt chu atha ahi ti chu ahin hedoh tan ahi. Chuphat chun Inspector Prince chun thuphon anei in, hiche vang hi Romeo suhmo ahi behseh poi ati tan ahi. Chuni jan chun Romeo father pa te in a chun ajam in, athilsoh ho chu asei tan ahi. Chuphat chun father pa in Romeo koma chun, ahithei le hilai mun hi nadalhah ngai tai, ajeh chu hilai city hi nadalhah lou le, nang jong nahung thi teitei ding ahi. Tuhin police hon mun tina nahol ahitai atipeh tan ahi. Chupet tah chun Juliet nurse nu chu ahung in, Romeo chu ahung kimupi tan ahi. Juliet nurse nu chun aseina, Romeo hin hiche ring hin athot na hin, ama hin nakichen ding hon chu final boldoh a, kijam ding ati ahitai, hung kimupi in tin asei tan ahi. Chuphat chun Romeo jong Juliet chu guhthim in akimupi kit tan ahi. Romeo in Juliet amumu chun asopipa tha dan ho chu asei tan ahile, Juliet chun nang hi mipha nahin, ajeh umlouvin tin chat pon nate tin asei tai. Chuin hiti chun amani chu akikoi lhon in, Juliet in Romeo tina chu avetpeh in, chuni jan chu Romeo le Juliet chu hiti chun lungsetna hormone chu akilha ton tan ahi. Jingkah matah hin Juliet nu chun Juliet chu ahung kou tan ahi. Chuphat chun Romeo in agangcha leng akiseldoh tai. Juliet nu chun Juliet koma chun, phaten kisutheng in, nang hi Thursday ni le Paris tah chun kicheng dinga kahin seilhah u ahitai tin asei tan ahi. Hitia Juliet nun asei phat chun Juliet chu lunghang behseh in agache jel in apa koma agakiphin tan ahi. Apa koma hiche Paris tah chun kakichen nom poi, ji kanei nom naipoi atin ahile, apa lunghang in gangchal a nakichen lhon ding, kathu nanei lou ding atipeh tan ahi. Chuphat chun Juliet chu ache kit in anu koma, he nu, kichenna ding phat chu lhakhat beh suhsao beh ahithei lou ham tin asei kit tan ahile, anu jong chu anom kit tapon ahi. Chuphat chun Juliet jong akigel gel in last upai a dingin father pa chu agakimupi tan ahi. Juliet in Father Lawrence koma chun, hiche Paris tah chun kakichen nom poi, Romeo toh kakichen ding ahi, upai khat bol in ati tan ahi. Father Lawrence in, kei in ipi upai kanei dem ati tan ahi. Chuphat chun Juliet in Romeo pistol chu akilah in, ama le ama akikaplih ko tan ahi. Hitia Paris tah kichen sanga thi ding ngapcha joh phat chun Father Lawrence chun upai khat hin bol nange tin ameithal chu olchan alah lhahpeh tan ahi. Father Lawrence in poison khat hi ahin choi ding in, hiche hi nilhah naimut ding kon le nadon ding ahi atipeh tai. Hiche poison hi nadon teng le hin pung 24 tobang hi athi ding banga nailup ding ahi. Chuteng le nahinkoten jingkah le thi nahisah diu, thi up dinga houin a nahin pui teng ule, kin langa hi letter nadom apa Romeo chu kana thot ding. Ahung kile lang le nang nahung hingdoh chu kitoh ding jeh chun nakijam lhon ding ahitai tin availhah tai. Chuphat chun Juliet jong kipah tah in hiche poison chu ahin kichoi in, jana aimut ding kon hin adon tan ahile, jingkah ahung thou hinkote athi hisah tauvin ahi. Chuphat chun thi up ding hin Juliet chu houin sunga hin ahin pui tauvin ahi. Hitia Juliet thina kin a akisah boi laitah u hin anung langa hin Romeo sopipa hi ahung tan ahile, ama hin agel a hi Juliet hi thi tahtah ahitai tia Romeo koma thusei dinga hi ahung lhai jel jeng tan ahi. Alangkhat langa Father pa hin Romeo koma hin thuthot anei in, hichea chun nadongmanu Juliet hi athi naipoi, poison adon in chomkhat thi dan in aume, nang nahung kile a nahung lhung lang le hingdoh ding jeh chun nakijam thei un ahi, hung loi in tin postman pa chu asol tan ahile, postman pa chun ama koma agathah talouvin a in umna lang joh chun agathah tan ahile, pasal pa chun letter chu amu tapon ahi. Alangkhat langa Romeo sopipa chun Romeo koma chun Juliet chu athi tai, tuhin funeral abol uve tin asei tan ahile, Romeo chu alainat behseh in akap jeng tan ahi. Chuphat chun Romeo in Juliet chu thi ta jongle athina alhan a kivui kah beh in galap nge tin Evelyn ahung lhai tan ahi. Hitichun pasal pa jong Evelyn ahung lhai tan ahile, lampi a hin tehsepu khat tei in ahung kinga pan ahi. Aman aseina, gu thina thei, gu ahatna hat, apetpetna thina thei khat umlou ham tin adong tan ahile, tehsepu pa chun gu khat ahin ladoh in, mantam tah in akichohsah in. Tichun pasal pa Romeo chun hiche poison chu ahin kichoi in ahung lhai jel ding tan ahi. Romeo jong Evelyn ahung lhai in ahile, lampi a hin police ho hin ana ting kit uvin ahi. Chuphat chun ama jong kiseldoh in ana in numeinu umna mun chu ahung lhung tai. Houin sunga numeinu long ana kicham chu pasal pan amu phat chun alainat behseh in akap jeng tan ahi. Romeo chun Juliet chu chomkhat jou tengle hung hingdoh kit ding ahi ti chu ahet lou ahi. Ama gel a chu ama hi thi tahtah ahitai tia agel ahi. Juliet thi phat chun Romeo in jong kei jong nakoma thi tange tin poison chu ahin kilahdoh in adon tan ahile, adon pettah chun Juliet chu ahung khangdoh tan ahi. Romeo jong akinlah jengin aven ahile, hinla poison chu ana don chai phat toh akitoh phat chun ama chu athi tan ahi. Juliet in poison adon a guarantee kichai chai a hung khah khah a, akoma Romeo thi chu amu phat chun ama lungdong lheh jengin aga ve nei le Romeo khut a poison um chu amu tan ahi. Chuphat chun Juliet akap in Romeo nephu a ama poison themkhat chu kadon a kathi thei ham tin adon in ahile, alhom val jeh chun Juliet chu athi kit tapon ahi. Chuphat chun Juliet jong akigel kit in, leiset a ka u Romeo jao louva iti kahin ding ham, kei jong kathi mama phatai tin, ama jong kitha ding tin agel in, kithana ding ahol lele in ahile, Romeo pistol chu amu tan ahi. Chuphat chun Romeo pistol chu ala in, akikap lih in, hiche lai mun a chun ani tah hon in athi khom hon tan ahi. Hiti chun Romeo le Juliet chu kilungsetna asan val jeh chun khat jao louva khat mong jou louvin aum hon tan ahi. Chuphat chun khat athi phat in jong khat in jong anung ajui in akithat in, thina chan gei in hinkho amang hon tai. Hijeh chun tuni chan gei in Romeo le Juliet thusim hi kilungsetna sangpen loi khat in aum tan ahi. Chuin thusim jong chu kichai tai. Thusim achaina gei a nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu kahin phong e. Aban hitobang ingai thei kit na diuvin like, subscribe le share nabol in. Thank you. Bye bye. Mangpha.